Nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Mei pu na nang aluang khou tau. Siampui tan duang lana. Chungaichung Television zauna bammei guay ta thuanc riu e. Asei Matuibu Zaeng padeih gatnei Monday local daily newspaper, The Tamenglong Times, The Gaanphiu Mail, The Cham tuang headlines meic guayna khang pai ndauhloumei. Asei tuang cham tan patlou bammei Machunlongmei. Reyliangmei khou The Tamenglong Times khou kumna hylou e. Thadou Convention 2024 mung Thadou Community International khatni Thadou Students Association rui banchatpu Zaeng 31, 2024 nung Guwahati, Assam khou nai kanmei rui Thadoumei nunc thu Kuki twmei phuam khou rui kariu mak khang twna ding kan the twna sa e. Tamenglong Bazar tuang chang hei twn ganv khou tei rui tingdui rui phungc kasi silouna tat kalu si hak bam tuang e twna sa e. North Korea rui kandih khou tanliangmei Intercontinental Ballistic Missile, ICBM tei Friday nungc tei kap chada the twna claim sw kan the. Tat kanmei banchatpu tarik 31 nungc Poumei jat ganei ta V Rangau Blessing le Dalau Poumei ta Arambai Tenggol AT rui lamsang khou nimlana bailouna syan dui ni kasut kanmei ta Rongmei Naga Student Organisation le Rongmei Naga Youth Organisation rui tanna condemn sw kan the twna cham rui tithay e. Pou Machung Aba alias KH Athou tei tingkum 82 tangna Daulanei Louthuan Karuang Muan nam khou tei rui mak kan the twna sa e. Iran tuang Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei rui sadat kanmei kiu thu Israel ru khou hu ram nuhmei khum tooth breaking revenge hei laadat puni twmei the twna sa kan e. India kaguay khou galau nunc school enroll swmei lam khou National Sample Survey Office, NSSO tuang data tiipat kanmei khou class 1 to 5 galau enroll khou hei Manipur, Haryana, Telangana khatni Puducherry hei government school khang suang sini private school khou enroll swmei gay the tw kan e. Senapati District khou kapumtan nai kanmei phuam Naga People's Organisation, NPO rui Kuki areas nunc khou commercial gari nunc potchei phungc gut dat mak khang asei rui thing kan the. The Gaanphiu Mail khou ni kumna hylou e. L Angshim Dangsawa IAS Deputy Commissioner Tamenglong rui tingkunei Saturday nungc tei The Musician Nest twmei zamh pat Soihem Bila Chingkhiulong Tamenglong District Headquarter khou lan pat kan the. Manipur khou tribal community akhat swna bammei Thadou community rui kaniw tuang lat, culture, tradition khatni history hei Kukimei nunc le ncham mak ge, kumna Kuki community le twna akhatna ramh mak ge twna sa ndauh kan the. Jal Jeevan Mission New Development Bank Joint Action Committee tuang Secretary Adim Kamei rui tingkunei Saturday nungc tithay kanmei theilayna Jal Jeevan Mission Project khou taanv sw bammei nunc tuang zaengphi tiipat makna bammei zaeng rui Tousem Sub Division, Tamenglong District area tuang National Highway 37 khou khwang 36 tuang total shutdown lou the twna tithay kan e. Rainforest Club Tamenglong, RCT rui tithay pat kanmei cham theilayna asei kum akhuaipuina hei kasing geyna Tamenglong ramkan kabam kasak khou banchatbu Zaeng 6, 2024 nungc tei rui guang kahow kan e twna sa e. Manipur Police Constable rui Monbung Village, Jiribam District khou katuang Officer Sub Inspector ta tingkunei Saturday nungc khwang 11 zaeng khou kapluai kan the. Dicham khou ni kumna hylou bam dat re. Wildlife Protected Sanctuary, Forest, Reserve Forest kumhmei nunc lam khou hei kaphen nchamh khang one day special awareness meeting akhat athuan Matuibu Zaeng 5, 2024 dihnei Tuesday nungc kiu Bethel Hall Tamenglong khou tatkei puni. Christian tuang Catholic denomination nunc ruina All Souls Day mung tingkunei Saturday Matuibu Zaeng 7 nunc tei tatkei gei kan the. US tuang President kathan kada datmei election hei zaeng nei khat mbuna nai bam e twna sa e. Khamhmei khang swna meic guayna tingnei lam ni thei chamlou dat kho. Chakmei 29 to 17 degree Celsius, neihmit louthuan khang 5 minute 27 khou rui tingzin khang 4 minute 34. Gaanv khou neih nai lum gun gun puni, tingrey asak nai e, zingbangc tingpuk nthan dat puni. Asei khang swna tho kapi swmei cham khou rui luailou the, zauna bammei guay ta thuanc ku the.